Tikulandeni ku program ya MBC Exclusive ndipo sabata ino tikucheza ndi mneneri wa bunge la Transporters Association of Malawi Frank Banda. Muli ndine Kumbukani Phiri. Frank Banda, tikulandeni ku program ya MBC Exclusive. Ziko mwambiri. Ndiye tutaona mu budget ya 2026-2027 kumene moboma laika ndalama zokwana 664.4 billion kwacha kunkhani za mtengatenga kapena kuti nkhani za misewu ndi transport. Inu ngata Transporters Association of Malawi mwachilandira bwanji? Ndizoona kuti boma laika ndalama zambiri choncho kuti amalize ma project a misewu. Ife ngati ma transport amdziko muno ndife anthu osangalala pa decision imene apanga boma kuti sakuthamangira kuti apange misewu ina ya nyowani. Pali misewu yambiri imene amapanga imene takhati kudandaula kukalembera aboma makalata makamaka msewu wa M1 kuchoka pa Lumbadzi kwafika ku Chiweta, komanso msewu ochoka pa Baraka kudzera ku Zomba, komanso msewu wa Golomoti imene sunali bwino kwambiri. Misewu imene ina amakonza ina inakuti inatenga nthawi aboma akonze chapangisa kuti magamu athu ambiri mmene makamaenda chifukwa kuti msewu ndoyipa magamu amayenda pang'ono madriver athu ambiri mabedo akatundu. Ine ndemwe msewu wa Liwonde Baraka ndaberedwa apo kwambiri chifukwa kuti magamu asamatha kuthamanga, komanso kwa chikhala kuti kangozi kwambiri ku Chiweta zimene chapangisa kuti tiluze magalimoto kati ma transporter, komanso kuti katundu wa customer athu amene manyamula kuti uwonongeke. Ndi takhala tikulipempha boma kuti lipeze njira kuti misewu imeneyi imalizise. Timalemba kalata Minister of Transport kangapo konse kwa matiyankha kuti analibe ndalama. Ndi kuti lero boma lapanga chiganizo chonena kuti sapanganso kayi misewu ya nyowani koma ayamba kayi amaliza kayi misewu yakaleyi kena kumapanga misewu ina. Ife tiona kuti chinthu ichi chinthu chabwino kwambiri cha nzeru. Ndiye mwina mutangoti tambasulira pang'ono mukamanena kuti mumakumana ndi zokhoma misewu zimakhala zokhoma zake zanji? Timapanda chinthu zambiri munsewu magamota kamaenda. Ndingokuza mwana mwachisanzo mbuyo mumapezeka kuti chifukwa kuti sina ndi mafuta ambiri okwana mudziko muno chifukwa nkhokwe zathu zinayi zitatsika. Timatha zinapatha kuti tutatumiza magalimoto ku Tanzania kuti akatenge mafuta koma akafika mu Chiweta kupeza kuti akulephera kukwera gamoto imodzi kangopakati apanga block mu Chiweta muja mapeza ndokuti mafuta kwasa kuti mafuta sabweraso. Chimene chimapangisa kuti zimasokoneza chuma cha dziko chifukwa kuti mabhensa ambiri samaenda. Komanso ifenso ngati ma transporter galimoto kakhakuti yatsakamira mu Chiweta muja ndikuti timapangaso income cost ambiri pakutenga ma crane kuti tipite magalo tikachotsemo kumene kuja. Ndeni mafuta ambiri komanso mu Chiweta magamoto ambiri akhaobedwa akatundu chifukwa kuti akulephera kuyenda mwina apanga breakdown chifukwa kuti nsawusuli bwino akuba mbalengapo mbali kuti apita adzatibere. Ngozi zimene magamoto ambiri athu achita ngozi taluza madriver taluza magalimoto ndi katundu wa makastoma athu. Ndi zinthu zotsamwisa kwambiri kwa business athu ma transport tikamayenda ndi musewu umene yonongekaso. Komanso china chachikulu kwambiri chimene chimativuta kwambiri magalimoto athu foti misewu sili bwino. Tala ya truck timatofuta tisikana this minimum ya 6 months. Komanso muna chaka kumende kwa mataya China wa kumfoti nsewu sunali bwino mapeza kuti galimoto every 3 months mukusintha matayala imene chimakhaso kuti tikuona ngaso ndalama zambiri kuma maintenance ama galimoto. Ndi tikuona kuti misewu imene akayikonza ma maintenance cost atunso atsikaso ngati ma transporter. Popeza mwachirapo nkhani yanu koma ndi mera ubale wanu ndi otani chifukwa takhala tikumva kuti pena pake ubale wanu si wabwino kwenikweni kumapezeka kuti nthawi zina kumene kuja madandaula kunena kuti ayi ma transporter akumayima kumapanga zinthu zachiwembu ndi mafuta kuthira madzi kugulitsa mafuta amene inu mungayankhula zotani ngati bungwe loyang'anira ma transporters? Ife ngati bungwe loyang'anira ma transporter tindo bala bwino kwambiri pakati pa ife amera nokuma komanso apiaero fatimata timayankhana daily chifukwa ntchito zathu timagwira limodzi daily. Tinapangapo ubale okuti pakakhala vuto timatha kuyimbirana mafoni komanso kukhala ma meeting kumano kukambirana kuti tipanga zotani. Inde sizimalephera kuti mwina ndi mwina pamakhala zotsamwisa komano ngati nkhani yona kuti ya contamination kuti madriver thira madzi magalimoto masona sizikuchitikaso. Komanso tili pa nkhani yomweyo takhala tikumva pamakhaso blame game yonena kuti ayi ma transporter awa welfare yeniyeni ya madriver sili bwino kwenikweni andi
ma transporters amapanga blame ma drivers onena kuti amenewa ma allowance awo makamaka pamali dandaulo kuti ma allowance ama driver sali bwino kwenikweni. Mwina tiyambire pamenepo kunena kuti mungayankhule zotani chifukwa kwakhala kuli madandaulo onena kuti ife ngati ma driver welfare yathu sili bwino. Nkhani zimene zimayankhulidwa koma nkhani zimene zili pa mitundu iwiri. Chifukwa ngati ku transport timanyamula timati wet cargo imene imanyamula mafuta, dry cargo imene imanyamula katundu wina ndi mwina. Ku wet cargo china chilichonse chili regulated by regulator mera, even masali ama drivers komanso even allowance awo amakhala regulated ndi amera. Ndi zinthu zokhumudwitsa kuti driver azinena kuti wa tankala kuti mwina ma transporter akuwapondereza. Transporter sangampondereze driver. Chimene mera imene anoti apatse chimene timapatsa. Ku dry cargo also kuli kubakhani ndi mavutodi amasalezi alipo situkana pali ma transporter ena amene boma neka tineka ndikugwirizana ifeyo ma association ndi aboma tinagwirizana minimum wage zote zapasa ma driver. Pali ma transporter ena amene ali under association yathu amapatsa. Kwa pali ma transporter ena amene safuna kukhala under association chifukwa kuti amakhala sakufuna kuti adzipanga comply ndi malamulo a dziko amene omwina ndi amene amatha kuti ma driver samapatse ndalama zokwanira. Ndi amene sitingayankhire koma mamembala athu ama association ma minimum wages akufikapo. Akalaso paliso ena amene sakukwanitsa poliso mabunga ma driver amene magana ntchito limodzi amatoti fotokozera kuti sakukwaniritsa timatha kumuyendera and zinthu zimatha kutsintha. Ndiye mwanenatu kuti ena ma transporters ena sali mu association zikutheka bwanji kuti ma transporters ena asakhale mu association chifukwa tikangania ma profession ena ndi ena akandi maloya akandatu ankhani kandi security anthu osiyana ali ndi ma association yawo ndipo sungapange practice kopanda kukhala mu association imeneyo chifukwa chokuti pakakhala kugawanika pamakhala chisawawa. Mukulola bwanji kuti anthu ena ma transporters asakhale mu association? Zimene zitakhaluka mbera ndi road traffic. Anthu ambiri amene sali mu association apanga zawo ndi anthu obwera ambiri. Muona kuti mtali mwende mulungu mnamba zati pali ma Burundi ambiri amene ali ndi ma truck adagula ma truck yawo komanso pali amwenye akugula ma truck bauka. Tinakhala ndi meeting mbuyo munda road traffic una kuti amene wawa atsama pange ma licensing kuti mpana abwere ku association kuma no zimene anzathu aku road traffic tinakambirana zaka ziwiri zamwe pamene kuchitika. Ndiye chifukwa kuti boma linonso siutenga poso mbali amene wawanda amene amakhala kuti amaphwanyira malamulo ma driver. Chifukwa mndali mafosa ma driver ambiri kumene amamuna kwambiri nkhanza ni makampani akugwira amene ali anzathu obwerawo amene safuna kukhala under association for safuna kuti atsate malamulo amene okhala ku transport. Mukone program ya MBC Exclusive ndipo mu program imene ilero tikucheza ndi Frank Banda yemwe ali mneneri wa bungwe la Transporters Association of Malawi. Program imene itikupatsirani kuchokera kuno ku Umodzi Resorts komwe kuli BICC komanso President Hotel. Nde Abanda mu business imene ya transport muli kanthu business ya transport data inalikali nde mukutani chimene chimachitika kuti ma transporter mukati muone bwino inuyo mmene mmakula panali maina ama transporter amene madziwa mulilongo muno blanta muno maina achosera ya data ma transporter amene akupezeka pano ponda anyowani komanso mwaone mwapase zaka 5-10 apezoti data. Ndiye ifetu sitinamvepo koma simunganenera kuti phindu kulibiretu phindu likupezeka koma mwina mboyerekeza ndi mbuyo phindu likusiyana. Ndiye pa phindu imene ife timayembekezera kuti mwina timva kuti a Transporters Association of Malawi apanga corporate social responsibility sitinamvepo. Ife takhala kupanga mwina simunaone nthawi imene tinali ndi cyclone mudziko muno ife ngati ma transporter tinayendera zinzathu kumwerako tidakapatsa ma relief items tidapanga I think so ma radio station MBC nanso munapanga cover koma singane kuti sitingapange mmene akupangira zathu ama banki chifukwa ama banki ndithu akupanga diphindu kwambiri kuposa enafe koma even ine dakhala kuti nali mudakafusa kuti bank aja awonjezere fa akupanga phindu kwambiri pamene ife ma transporter phindu business mulibe boma sili kutiteteza. Tili pankhani yomweyo ya corporate social responsibility timaona atu ndikupasani chisanzo nsewu wa machinjiri kumene kujatu kuli ma transporters angapo koma nsewu kapachi kena kake kopita kumene koko
kuma factory kwao kuma company kwao ndikuonongeka. Kodi zimenezo ama transporters akudikirira kuti boma libwerere zawakonzere, kodi wo sisi kwakhudza? Ndizona adi kuti muna malo ndiyena even so kwathu suka nenguku ku 28 misewu yathu sili bwino ndi zinthu zoti mina matransport tikuzakhala pasi kugwirizana kwa muzoti nanga sichitu kuchopanga dziko chopanga so chimakhala manja maboma koma titati tigwirizane ndi aboma kuti nafenso mitenge nawo mbali tikhoza kusonkha ndithu kamodzi nkuna kuti misewu imene tikonza motani. Mwina kuti ubale wa pakati pa matransporters ndi boma upite patsogolo mungafuna kuona kuti chitachitika ndi chani? Ife ngati matransporter takhala kupempha kwa boma kuti nthawi zonse akamapanga ma policies oyendetsa transport azitipanga involve chifukwa ife ndamene timakhala pa ground, ife ndamene tikhala pa msewu daily chimakhala chokhumudwitsa nthawi zambiri kuti boma limangopanga ma policies osati panga konzati amangopazati pangapo impose kuti tapanga decision ngati imene. Ndikupasa na example ngati nkhani ili ku Blantyre imene mwina ma drivers athu amalimbana ndi asite anangoganiza kuti kwambira lero galimoto kwambira 20 tani isalowe mu city ya Blantyre. Chiganizo ngati chimenechi anapanga ndi makansala. Ine ndimaona kuti kuyendesa dziko imene muli democracy mumaina kuti mukhale pasi nonse mukambirane muone ma merits ndi ma demerits ake. Mandrama zimene akunena kuti asite kunena kuti galimoto kamalo wa Blantyre izipeka chilero zimene cha 100,000. Basis yake una kuti 100,000 transport angayikwanise akuitenga kuti. Ndizomvesa chisoni ndikufuna kuseni pada kali pano ndime anakwerera mafuta. Galimoto truck 30 tani kuti inyamuke pano ipite ku Blantyre tikumafunira mafuta okwana 890,000 wacha. Makampani amene umanyamula katundu achimwenyewa galimoto akumatipasa 30 tani akumatipasa 1.5 million wacha. Wachosera allowance ya driver plus part of fees kuti galimoto ikulu ichoka pano kufika ku Blantyre ikukhala ndi 300,000 wacha. Truck imakhala matera 24 tiyali ukali modzi la truck panopo 1.5 million wacha. Kodi transporter akaonese bwanji kuti mpana akaonese kamaregesha yake matera panopo ndimene inagwirira kwacha economy kuti ugule truck yabwino it's almost you need to have about 20 to 30 million wacha. Ndio ukati kuti uzipeza 300,000 plus asita cheke 100,000 ne ulipiye ko driver allowance ndi salary ziyenda sizimayenda. Ndifika khala mapempha boma kuti mbuye mosemu kuti apeze consultant welengesere kuti apeze minimum transport rate. Zimene zabo makhala takhatukha ma meeting tidayamba kwambira 2019 mpaka na lero timangopanga ma meeting komano kuti atipenge minimum rate akulephera kuti this is a liberalized economy koma ife timadziwa kuti in any liberalized economy pamakhala ma deliberate policies zimene boma imatha kuika kuti ipange protect local industry kwa foto palibe protection transport idalowa pasi and timangodaboti lero atuze mupeke ndalama zakuti mawa mupeke ndalama zakuti chifukwa ayanchebe ndi maganizo kuti munthu angale ndi truck ni munthu olemera komano kuti akhale pasaona kuti business yake munthu aumana nzotani zimene zokuvuta mdziko muno. So zakuti inu mu business mutakhala kuti simukuchita business mukutanimo chifukwa kukakamirako ndi kuti kuli phindu. Chimene chimachitika ma transporters ambiri ukamajoina transport alisa makhala ndi impression kuti ukajoina transport umapanga ndalama. Anthu ambiri ali ndi dzingongole mabanki ndi umakhala kuti walowa basi sungatuluke chifukwa ufuna umuna ubwezeze ani mwezi makhala zungopitirira. Inu kuti muone ma transporter mudali muendere ma workshop awo manyumba ma transporter ado akalero ndi adali ma transporter ora matha kwatira azima awiri pano transporter sanga kwatira nzima wachiwiri yayi ndalama kulime. Kusonyeza kuti munthu ukwatira mkazi oposa mmodzi awiri atatu ndi kuti uli ndalama nangasime amene chimpakisa kuti ali ndalama zokwanira zoti akutha kuwasamala koma ngati ulibe ndalama zokoti ukuzokwana kuwasamala uziyambiranji. Tinaona tu nduna yoona za transport ikumana ndi anthu osiyana-siyana. Inu munatengapo mpata okumana ndi anduna amene wafotokozera nkhawa zanu? Anduna transport sinaumane nawo mpaka patakali pano komano kuyankhulana takhala tikuyankhulana pa mavuto ena ndi amene tikumana nawo. Chimene chidangovuta chonena kuti iwo atangolowa mu office anali pa ma orientations komanso kuenda project ina ndi ena nthawi yomweyo imene akumazabwera ma program aku parliament koma kuti ndi hope kuti ndunawo muna parliament akakha kuti amaliza tumana nawo koma kuyankhulana ndawo ndunawo tumayankhulana ndithu mwapafupiso. Kupatula mavuto amene mwafotokoza kuti mukukumana nawo ngati ino Transporters Association of Malawi mukuona kuti inuyo contribution yanu imene mukupereka ku chuma cha dziko lino ndi yotani? Ifetu ngati ma transporter amudziko muno
tikuthandiza kwambiri kuchitukuka dziko lino chifukwa kuti mukawanisa mudziko munomo anthu amene boma limene limalemba ntchito anthu ambiri posa wina aliyesi, koma kuchoka kwa boma ndife matransport amene kulemba anthu ambiri ntchito. Andi makampani ngati athu amatransport siuti timangolemba madriver chifukwa nthawi zambiri anthu akangomva transport amakuganiza za driver, koma makampani amene tili ndi anthu a finance, tili ndi anthu a administration. Fema account ndi kampani yakulu yokhazikika, ndeti makhandi anthu a finance, anthu a administration, anthu a marketing, anthu a human resource, azilonda komanso ma mechanic. Nde ifeyo tikuchepetsa chiwerengero cha anthu amene amakhala ali malova pa dziko pano. Tikupemphanso kuti boma takha kuti tatithandiza bwinobwino kuti makampani athu akule mwambiri, ndikuti even chiwerengero chimene cha anthu amalawi amene akusowa ntchito ife tisikati kumapanga consumer anthu achankumatani kumalemba ntchito. Ndiatu kunjaku kuli nkhamba kamwe zambiri zokhudzana ndi matransporta. Yayi anthu amenewa ndi anthu okonda azimayi, yayi akapita mu Mzuzu kumene kulembase, kandi ku Dar es Salaam, kandi ku Beira kumene konso kuli mayi nkulu. Ndiye mwina inuyo mungayankhule zotani mbiri ya matransporta si yabwino kwenikweni khani imene? Una amene anayi matransporta mwina akalekale. Matransport amasiku ano ndi anthu oshota, so mene ndi kuti munthu akhala oshota so ungaziyambe zinthu sungathe kuzikwanitsa. Koma ngati aliponso kuti mwina ena kuti mwina di akumakhadi ndi maembasi ku Blantyre kulingo ku Mzuzu, iyayi ndikuti amene mwina zikuwayendera. Apanda timafuna tidziwe kwenikweni kunena kuti munthu alowe mu Transporters Association of Malawi pamene pakhale minimum ya matraki kuti kapena imodzi kapena ziwiri zimayenda bwanji? Ife ngati Transport Association of Malawi ndifo zisoko zotsegula palibe munthu amene tingana kuti uyakhoza kulowa usalowe. Pokapoka munthu akhala kuti ali ndi galimoto kandi ali ndi truck imodzi andi timayambira kuambira anthu amene ndi ma 3 tani kumakwera kumwamba mpaka fika 30 tons. Kawa ndi galimoto imodzi kawa ndi magalimoto awiri ifeyo wakwanira kukhala membala. Ndipo kukabwera ku office kwathu kutamu kukanengo tili mu Tobacco Control Commission, head office ati mu Tobacco Control Commission second floor, kukanengo kukapita akakupasani form ya membership imene pali duty jesatu mapanga kuti mutipase makope ama blue book, ma COF, makope so ama drivers komanso iwiso ngati mwene wako agali mutu pasa ma ID yawo chifukwa konse kumene magwira ntchito zonsezi zimafunikira. Ndiko ngati ukakhala wakwanisa kukhala zonsezi ndikuti wakwanisa kukhala membala wa TAM. Tipa nkhani yomweyo nanga mukafuna kusankha anthu ma conditions ama driver amene akukhala motani chifukwa chokuti tikukamba nkhani ya galimoto zikulu kodi basi mangosankha ma driver pali sanite yotani makamaka ku nkhani ya ma driver kuti muonetsetse kuti mulemba ma driver oyenerera ukankha machine ngati amenewo? Ife ngati TAM ndi ubale wabwino kwambiri ndi ma drivers association ndi ma union onse. Munthu akabwera ku mamembala athu a TAM ndi magulu athu mmene munthu amatha kuti ipatsa license ya driver layo, komanso timatha kufunsa ma drivers union kuti atipatse mbiri ya munthuyo ngati kuli kuyenera kuti transporter amulembe ntchito kapena samulembe ntchito. Ndi zambiri zimachitika timatha kuwapeza. Ndikupase nineyo example yaikulu kwambiri mu chaka cha 2023 galimoto yanga adayigwira ku Lumpi chifukwa kuti driver ananyamula ma Somalia 59 koma driver adathawa driver layo napeza kuti dapita ku court malinga ndi malamulo amene akonzera mdziko muno. Chigama chanayipanga forfeit kuboma ku Mzuzu Magistrate Court, komano sitina khotire ndi chigamulo chifukwa kuti ifeyo sitimapanga za human trafficking, ife timanyamula katundu andizo kuti ananyamula anthu sitimadziwa. Ndi titapanga apilo ku High Court gamulo chanatipatsa driver chanathawa anapita ku Zambia wakhala kwa zaka ziwiri. Dzanali anapita kwa transporter nzathu timati Almeida makafusira ntchito. Ndi atamfusa unagwira ku ntchito kuti anachula anagwira ku Kings Group. Mina mati akubwera driver latu uyu moko kuti so driver latu pa polisi akumfuna. Tinathamanga nda polisi kupita antenga mendu kamba ali ku Mzuzu kuti akayankhe mlandu yake mena anathawa. So mukaona 40 ndipo ubale wabwino timatha kudziwa kuti driver la uyu ali ndi mlandu, driver la uyu ndi kondemu. Zimene zimatipangisa kuti muna tithe kupewa zinthu zambiri. Koma zimachitikabe kuti ma driver la ena timatha kuwalemba osa ma transport member athu ena amangolemba anthu azachisawa nchifukwa mamva zokuti ayi truck driver wagulisa truck yonse yakatundu. Zimene zimachitika ndithu komano tuwesesa kuika maubale abwino pate pa ife apolisi ndi ma association azinzathu ama driver kuti mkhadwe umene ukhale kuti wacheperako.
Nde takhatu kumvaso nthawi zina pa machitika ma incident ena kuti mwina ma transporters ma driver mwina kupita dziko lina akhala kumakumana ndi zinthu zosakhala bwino pakati kati pamwina kupita ku South Africa kumagwidwa ndi achifwamba. Mumayikapo ndondomeko zotani zoti ma driver akhale otetezeka mu nyengo ngati zimenezi? Ndipa zimachitikadi komano chimene tidapanga nchonena kuti malo ngati ma hotspot ngati amenewa siti kumalola ma drivers athu kuti adziyenda usiku komanso adziyenda paokha. Tiumapanga zoona kuti akafika pa boda mwina ayende ngati chigulu. Tathokozeso aboma ndi boma la ku Mozambique pakati pa zimakondo chiti kwambiri ku Mozambique. Titafikira boma ku Foreign Affairs anayankha ndi anzawo aku Mozambique amene samatha kuti pasaso security escorts kuti malo amenewa kuti magalimoto athu azidusa bwino. So padakali pano kachidwe amene kukakatani katsika chifukwa kuti boma litengako nzeru poti pasa escort kuti azitithandiza poyenda malo ngati amenewa. Mawotsiriza pamene tikumaliza program imeneyi. Ife ngati Transportation of Malawi ndife anthu okondwa osangala kuti ndi ubale bwino ndi aboma chifukwa ife ngati ma transporter atamu ndapita kubweretsa mafuta mdziko muno komanso ndife amene tikuperekera fertilizer wa AIP mdziko lonse chimanga cha Dodoma komanso chimanga cha Admark. Aposi chedwa pa boma linagula chimanga ku Zambia chimene chikubweretsanso ndife Malawi. Chongopempha kwa boma chonena kuti asamakonde kutenga ma transporter akunja. Chifukwa ma transporter akunja boma limaononga ndalama za forex zimene mdziko muno mulibe. Komanso ndalama zimene zikakhala zapita amakhala kuti akukonza investment ya maiko amenewo pamene akatipa safe business akatipa safe even ndalama za $dollars izimene zimakisema business athu akule mdziko muno komanso tilembe anthu ambiri ntchito komanso doti tipite msonkho yambiri. Frank Panga tathokoza kuti nayi modzi mu program ya MBS Exclusive. Zikomo mbiri. Pamene poso ndi pa mtsiriziro pa program yathu ya MBS Exclusive ndipo sabata ino timacheza ndi Frank Banda mneneri wa bungwe la Transporters Association of Malawi. Program imeneyi timakupatsirani kuchokera kuno ku Umodzi Resorts komwe kuli BICC komanso President Hotel. Munali ndine Kumbukani Phiri mwakoma nonse. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kodi ndi bwino kuti kholo lizipanga interview kapena chichewa chodziwika bwino chakulilongwe kuno kumuzukuta mnyamata amene akufuna kuti akwatire mwana wawo. Makolo akuyeneka kuti ayikepo nzeru ndithu pa chimene iye akufuna kuti asankhe. Choyamba ndikuyenera ndimuziwe chimene iye akuchita. Mnyamatayo ndimuzukute ndimpaphalise ndi mafunso kuti ndimbalalisa. Londeyo nchatera zedi. Amabwera ndi mabodza anyamata masiku ano ndesi zikhala bwino kuti mwana uja akazidziwire kubanja. Lero ana adzipezera okha ndipo ana masiku ngotengeka. Nyamata